Saradit paman bunga ka ni. Magibo ko. Sophia the first. Monica. Ay, Arab ko na. Uyan si Timang. Ay, Nini! Ni! Marita na hiling ta katimang. Daw po, May Salve. Ni, sa katido kuning kapayas ni. Maat sara ako, mapistang gada na baga ni. Tadaay ko kayang sa katong kapayas na to. Karuha lang kaw. Tatohan ta kada sa sarong garapon ni. Dali na ni. Ay sige po, May Salve. Tatao na ako magsakat. Oh no! Salve na ina ko magkakaantos. Malanit na singit ko pa. Ay ni sige na ni. Dikit na naman bagang idos ni. Madali ka na baga ni. Sige na, diretsuhan na. May salve, may salve. Ay timang, timang. Di iyo ka man kaya. Sabi mo tata, kaya mo na ang sakaton. Lintan ni ho. Puro na naman abunaran ko na naman an. The next day, May tumi. May tumi tabi. Maray na hapon. Tao po. Oh, binyang. Ano tabi ka ipon da? May tumi. Taipasantigwar ko tabi si Timang. Sa kaipahilo. Inda ka niyo. Baga na anuman ni takas banggis na. Dahil pamanihong na. Mataintiro ng kalinturado ngunyan. Ipatawas ko lamang tabi may tumi. Ay sige, marna dagusin do binyang. Mari na nini. Nini. Aw marna ni, takawin ni, tapulsuan. Daw. Aw na ano ka na tabi may tumi. Hello. Aro ko ka ng pulso. Matuod ka na. Ay pasensya na po may tumi. Sige po. Ho. May lapo bag-aki mong ni. Nagparaanok ni. Ay tadi ko aram daw may tumi. Kasud man nagkakawat pas na dawaan. Baga ay hindi. Bagas na panuyan taarog kaan. Ngunya na aga. Tigkuro kalinturana. Abar daw. Taitawas ta ni ha. Ano nga ni pangaran mo na eh? Angelina Jole Balongis po. Anong nang kahuli-halaba ang pangaran mo? Kaya manggahak dyan. Timang po.
May lapo sa naman akik mo. Saka nausog. Maghanap kang dahon kang guyaba, no? Idapog mo dyan. At yan, pagturog. Ay, mayo daw tabi kami may tuming dahon kang guyaba, no? Ano daw kung pwedeng langka na siya? Sige, lugod may tumi. Tabaka ugod man guyaba no sa ano. Naday ko na nahili. Ay, salamat tabi may tumi. Ay, tabi. Ingat na snack mo. Kami may tumi. Salamat po marami. Ito pa yung. Dahil ko na bukas.